Aphatcha kikhelna nei hin, hinkhoa gentheina ding, manthahna ding tamtah, hinkho thina thei dinmuna kona jong mihem ahuhdoh hi ahi. Hichun tunin hiche houlimna hi phatechan ngai in. Mun khat hin, gari tol khat hin accident atoh in. Ahile ken jong ama chu kagavil in ahi. Ahile ama hin gari tolna a hi accident toh cheh a hi, akeng akisuhboh ahitai. Ken kasei in ahile, boi gari natolna mun chu se ham, ahiloule gari tol nathep lou ham, katin ahi. Gari tol kathep lou jong ahipon hepa. Ahiloule gari ka accident na mun chu lampi se lai jong ahipoi. Kajukham jeh ahi, ati tan ahi. Ju hi aphatchan ana ngaleng tunia hi ka gari tolna a jukham a katol lou ding, accident katoh lou ding, kakeng jong bang lou ding ahi, ati ahi. Phatechan ngai uvin kasopite ho. Nathilbol dihlou, ahiloule naneh nachah dihlou, nasum kolveina dihlou chun, namanthahpi masanga ngah ding nangaito ding hi ahi. Tunin hinkho kikhelna ding thil tamtah, thupha tamtah ngai jongle chun, nangma tah in kikhel nomna lungthim nagel louva ahile, itia kikhelna nanei lou ding hi ahi. Pathen in nalungset jeh a kikhel theina lai dinga hinkho nanei ahi. Hiche thu kisei phatechan ngai in. Nathilbol dihlou, khonunga nahamsetpi thei ding, ahiloule nathil neh dihlou, ju le sa, lou le ai, chep le mom, hiche ho jouse chu aphatcha nangah a ahile, na insung mi jong nakihuhdoh ding, naneina lam jong nakihuhdoh ding, nang hinkho jong nakihuhdoh ding hi ahi. Nakikhel dinga nahet ding thil phabep khat kahin seinom in ahi. Amasapen tah a chun, hiche nathilbol chu aphat lou dan phatechan nang le nang in kisimin, study kibol in. Nathilbol, nathil neh, ju le sa naneh, lou le ai naneh chu natahsa dinga thi le manna ahi ti phatechan hechen in. Hiche nathil neh chun nasung jong asuhset ding, nadamtheina jong asuhset ding. Hiche dinmun nalhun masanga chu tua hi namu masat thei ngai ahi. Nathil se bol, thil phalou naneh, thil thenglou naneh chun, nahinkho ahin suhgenthei ding tu hin mu masa le chun nabol bol lou ding ahitai. Anina a, kikhel tahtah ding nanom a ahile, thulhuh nasem in. Athu nangai maimai a chu hithei lou hi ahi. Hiche kathilbol hin, hiche kanatoh hin, hiche kathil neh hin, khamna thei kaneh hin, kahinkho hi asuhset ding ahin, kanei kalam eisuhmangthahpi ding ahin, chuteng le kahinkho jong eilahmangpi ding ahi. Hiche jeh chun tuni hin kikhel tang kate tin thulhuhna kicheh tah sem in. Chule kikhel dinga thulhuhna nasem jou teng le, thulhuhna nasem masanga, naneh le nachah naneh kit talouna ding le, naumna muna naum kit talouna dingin, nahung lem galkaina lei chu sat tan in. Kinungle kit ding ngaito tahih in. Chule athumna a, nahinkho akikhel theina dingin, kivoppi phalou nanei ho jouse chu dalha in lang, kivoppi pha mihem ho toh kivop in lang, amaho chutoh kihei in. Chule nahinkho akikhel theina dinga, thupha nahil thei, thudih nakomu thei, mihem ho thusei le hilna chu phatechan ngai in. Avel in kasopite ho, Pathen in tunia hin alungset jeh uva keima mangcha hi, aphatcha nakikhel theina diuva, hiche thu hi ahin sei hi ahi. Akikhel masangin nathilbol dihlou, nanatoh dihlou chu kikhel in. Akikhel masangin, nahinkho nasuhmangpi masangin, naneh nachah phalou ho, ju le sa naneh ho ahin, lou le ai naneh ho chu, abonchan kikhel in lang, kikhelna hinkho mangin. Chutile aphatcha nakikhel jeh a chu, na insung, nahinkho, nakihuhhing ding ahi.